Ado nan ka Bak sampaikan ka Fatimah. Apo, Pak? Di zaman masuak era digital, lah banyak urang nan lalai ka musajik. Surau lah langang, jamaah ndak ado. Urang tuo-tuo sajo lah batua. Lah banyak tonggak masajik pado urang. Nyo malagak kito ka urang kayo. Tahu untuang. Di ma den duduak sinan tagih urang. Angah udah tagih urang mah mirip. Urang kampuang tahu ang adiak den. Wah, ang di siko lah. Cabut, cabut. Minum indak duduak lah siko. Ang, tong. Macam-macam dah. Jangan. Ha, silangik lah. Ndak ado. Balai siko ko, ha. Jangan mangareh-ngareh lah, namo bayang. Ado info stek tu, ah. Iyo. Kalau awak caliak tu, ah, takajuik tu, ah. Serius? Ang rakam ai, Pak, ya? Ini ndak hoak. Walid, awak bana rakam. Iko sadonyo gara-gara sia. Gara-gara ayah. Ndak tahu rimbonyo ayah ko di ma. Ko indak ditingganyo. Mungkin awak nak ka marasai mungkin. Kini ko, Mak. Susah, Mak, susah. Mantap karajo ang, Egar. Alah HP ang cilok, ang bapuleh-puleh ang di siko. Ndak tahu masalah HP tu, HP mah. Banyak itu. Mudah sagalonyo. Walaupun jo sahalai baju, bisa mambari hidayah kapado manusia. Beger. Ang lah banyak bana kisah dalam nagari ko. Baik.